Una aallakaatitaq Napamit aningaasaliiffigineqarpoq. Sorsunnersuup kingulliup nalaani Europami sorsuutileruttortut Kujataani ilaqutariit Ujuukkulukkormiut aamma Ortorussinngikkormiut kiisalu Kilaasikkormiut allanik ilaqarlutik Ujuukkuluk saavanni seqinersaleruttorput, taamanikkummi sila alianaalluinnaqqissaartoq Roallu naalersimallutik ila nunatta alianaassusia oqaluttuassarput taamanikkunga pisimasuuvoq, tassa 1943-minngaanniit oqaluttuarlu aallartissagatta. Oqaluttuartussarlu tulliullugu aamma takuallassavarput niviarsiaq uku takulaariarlugit. Tassalu taamanikkut uanga nammineq taama isikkoqarsimavunga Roamik nerileruttortunga asilisimagaminnga. Kisiannili ukiut qulingiluat tamatuma siornatigut naatsiivimmi aamma assilisissimapput. Nuliariit Christian aamma Louise Dorph, qitornatik Henrik, Jens, Aatameeraq Arnannguarlu ilagalugit. Uanilu oqaluttuartussarput talerperliuvoq, tassa Aatameeraq. Aatameeraq maanna Stockholmimi najugaqalersimasoq. Aatameeraq, Adam Dorph, februar 21-anni 1928-mi inuuvoq, tassalu qanittukkut 65-inik ukioqalerluni. Maanna Stockholmip avataani Hässelbymi najugaqarpoq. Taannalu sammissavarput maannakkulli illua silataaninngaanniit takulaariallartigu. Tassa najugaqarfia. Tusaamajunnarsivarsi sorsunnermi nalaani kalaallit umiartortut taamanikkut angalasarsimaqisut ilaatigut immaqa nivianisartilluunniit. Taamaattumik maanna Sverigeliarsimavunga ataaseq angut taamaattoq naammattooriartorlugu. Tassalu Qaqortormioq Aatameeraq Dorph 1940-kkut suli qiteqqutinngitsut aallarsimasoq umiarsuarmi ilaalluni. Siullermik suminngaanneersuit? Qaqortuminngaanniit. Angajoqqaasut immaqa allanik ilisaritinniutigiinnarlugit kikkut taalaartugut kikkuunersut. Louise Kristiat. Aa. Qaqortormiut. 1900 qassimi tassa aallarpit nunarput qimallugu? 1943 massa juunimi siullermik juuliussarsunimi ikivunga. Taava avannamukarpugut Nuummut sineriak tamaasa ingerlallugu. Thuleminngaanniit taava kujamukaqqippugut, taava kujaminngaanniit taava Amerikamut aallarpugut. Julius Thomsen, Jutitoqaq, taamanikkut ingammik orsugissamik Amerikamut ingerlassisarpoq, taavalu nioqqutissinik assigiinngitsunik nunatsinnut ingerlassisarluni uteraangami. Taamanikkut sorsunneq tassa aallartivissimaqaaq Amerikaminngaanniit Canada aqqusaarlugu Kujataani Narsarsuarmut aammalumi Kangerlussuarmut timmisartorsuit ingerlaartinneqalerput, soorlu silaannaap pallittaalisai Flyvende Fæstningen taaneqartartut Flying Fortress ataatsimoortorsuullutik ingerlaartarlutik ingammik Narsarsuakkoorlutik, Islandikkoorlutik tuluinnaanut ingerlaartarlutik. Taamanikkut tukappiaraalluni isiginnaarlugit nuannerluinnaqqissaarput. Ilami soorlu tassa silarsuaq avatitsinniittoq qaninnerulersoq. Taamaapporlu aamma oqaluttuartussaq Aatameeraq taamanikkut sorsunneq pileruttormat avammut ingerlaarnissamik qilanaarisaqalersimavoq, periarfissarlu paasigamiuk taava tassa iluatsitsilluni aallarpoq, soorlu nammineq Thomsenimut ilaalluni angalalluni aallarluni. Taamaammat Amerikaliarnissaq eqqarsaatigisimanngilagut immaqa. Ja, Amerikaliarniarniartorujussuusoq soqutiginagit sorsunnerluunniit tassa ilaaniaanavillunga. Tassa taamanikkut qassinik ukioqarsimassavit? 13, 14, 13, tassa 14, 15 ukioqarlunga. Nukappiaqatut eqqarsaannerallarta. Taamanikkut Amerikamiut pigissaartorsuit atisarissut ila nuannerunartassusii, tassalu Kujataani Narsarsuarmut pigamik aamma angalaartalerput soorlu Qaqortup eqqaanut, uani takusinnaavugut Qaqortukuluumiittut, tassani oqaluffitoqarsuaq takuniaraat. Ila taamanikkummi isigalugit nuannerunartassusii. Taava tassa New Yorkip tungaanut ingerlavusi. Sorsunneq malugilereerpisiuk tamatuma missaa? Ja, malunnaqaaq. Soorlu? Tassa karnevaliu umiarsuarpassuit ilagalugit. Karneval. Aamma sorsuuterpassuit eqqatsinni paasisut. Taava ingerlavugut. Taava norsk, tysk, aqqartartui eqqatsinni tassa kamusiin torpederiartartarlugit umiarsuarpassuit. Eqqortinngajasimi? Uanga eqqortinngajak Julius eqqortinngajavippugut, 50 meter ungasitsigisoq taava umiarsuaq ataaseq qaarami. Julius Thomsen kivinngajaavilluni kamungarujussuarluni taava qaffaqqikkami. Taava uanga neriniartarfimmi puutaliorlunga, nerriviliorlunga. Taamaammat asoorlutit. Isumaqarpunga tassa uanga kivilersugut. Annaqqalaartussaq. Annaqqalaavillunga. Tassa taava suna suliarisarpiuk illit umiarsuarmi tassani? Saliillunga, officørit ima inaat salittarlugit. Kisianni oqaluttuamisaannguatsiarput aamma, aallaassit aamma sammisarlugit, aallaassalersortarpisi aamma ilissi? Julius Thomsenimiinngitsoq, allamik umiarsuarnit. Taava Julius Thomsen ilaassuit ingerlariarisi sumut pivisi? New Yorkimut. New Yorkiminngaanniit uteqqippugut Kalaallit Nunaannut. Taava uteqqikkatta imaattoq. Ivittuuninngaanniit Qaqortumut aamma Nuummut. Taava uteqqippugut Amerikamut. Februar eqqaannguatsiarpoq. Qiianartorujussuaq, anerlersorujussuaq taamanikkut tassa. Newfoundlandimut tikingajalerluta immaqa ullut marlunnguinnaraat. Taava tusaavarput umiarsuaq ataaseq qaartoq. Taava umiarsuarpassuit qaartalaarami eqqatsinniittut. Julius Thomseninnguaq qeqqaniikkatta. Taava umiarsuarujussuaq ataaseq 50 meter qaarami. Uanga isumaqarpunga aamma eqqartussalluta. Ingerlaata taava. Tikippusi? Naa, tikippugut aap. Immaqa umiarsuarpassuit taama kivisitaat immaqa 30 eqqaannguatsiarpaat kivisisimagaat. Aqqartartut arfinillit. Tysk aqqartartui. Taava Halifaximut tikikkatta taava uninngavugut Argentia, Amerikamiut sakkutuuqarfiannit. Qaammatit marluk uninngavugut taqqalugit aqqartartut peernissaat. Taava New Yorkimut tikippugut, Iggiannguaq nalunngilara niinikuusoq. Utaqqigaanga taava oqarpoq Iggiannguaq aatami imaattumut. Allaffimmukassaagut. Aap, allaffimmi ilagaara. Iggiannguaq kina, qanoq ilillutit? Tassa Nuummioq, uanga puigorpara qanoq ateqarnersoq. Puigortalernermi aamma. Ja, allaffimmi allagartamik pivugut, Coast Guard, Amerikamiut Coast Guardit. Taava oqarpoq imaattoq. Ataaseq ajoqersuippallu umiarsuarmukassalluta. Taava umiarsuarujussuarmik ikigatta. Sorsuut uuliamit lastertarsuutinut tamarmik uuliat tamaasa ingerlakkaat. Taava kujammukarpugut Amerikamut Kujallerminngaanniit. Taava Panamaminngaanniit aallariaratta tassa Hawaiiminngaanniit Japanip eqqaanut ingerlaalerpugut. Ingerlaaratta tassa unnuaq ataaseq suanaleqaaq imaattoq umiarsuaq allaavinnga ikuallalersoq. Taava aneriarluta countilinnut appariarluta taava timmisartorparujussuit qulit ungasilaartut Japanimiut kivisinniaraatigut. Tassa sorsulerpugut. Soorlu annilaanganartorsiunngitsoq. Amerikamiut uniformiannik uniformeqalereersimavoq umiarsuarmilu assiliissimalluni. Tassani tamatuma nalaani sorsuutereerput Amerikamiut. Ilissi aatsaat akuliuppusi tassa 1945 missaani, aa. Aa. Tassa ima, tassa sorsuup tamavi, tassa tamanna sorsuup. Imaat Hawaiiminngaanniit tassa aallaat tassa sorsuulerpugut. Taamani kisianni illit orninnerusat qanormaa ateqarpa? Mutsun Island. Mutsun Island. Ja. Filippinerit. Eqqaani tassuma ima timsartut siullermik takuarput immaqa qulit. Timsartuarakasiit aggersut ungasissut Ruussuarminngaanniit. Taava nalunaaqutissarsiorpoq. Qamutilimmut qaaqqusaavugut tamatta. Qamutilerpoq. Qamutileqarnami taanna sorsuuk. Tamavitta ikilluta tassa aallaariartaleqaagut. Nå, aallaariartut ilinniarsimavutit tamatuma missaani? Ja, tassami ingerlatsinni ilinniarpugut tamatta imaattuminngaanniit, Panamaminngaanniit tappavunga. Tassa Iganerlu. Iganerlu qamutivillu. Illivinnarsiitileriarluta marlunnik ugguuna. Inuusuttuarakasiit 15 ukiilit. Tassa nunamut qaqigussi Japanimiut sorsoriaannaavusi aamma Tassami, tassa toqoraanut tassa aallaariaannartissanngorluta. Qanoq ilinniartinneqarpusi tassa? Ilinniartinneqarpugut tamaasa. Aamma tillivaakku, gymnastikku. Eqqarsaanermi assorujussuaq pikkorikkama. Taava tassa sorsunneq taamatut toqutsinissaq ilinniarlugu taama ilinniarlugu, qarluarneq. Ilinniarlugu suussunaat toqutsinissaq. Annilaangajanngilaq illit? Naamik, annilaangajappugut. Inuusunnermik. Inuusunnermik. Taamanikkut timsartorsuaq ataaseq qaarami qaavanut umiarsuup siuanut nakkarami. Uanga aallaateriarama ugguuna imaattoq aserorneranit ugguunalu, ugguuna innikuuvoq. Tassa ikiorneqangaatsiarsimavutit. Ja, taamani tassa, qanoq pivaat? Tassa uanga tassa sorsunnermi tassa naluara tamarmi uanga isumaqarpunga pissaanartumik. Annernannginnamiliinni tassa kinilerpa ugguuna aarnartorujussuaq. Taava imaattoq eqqartuneq oqarpunga. Uanga ajorpunga. Taava kivisippaanga ammut. Taava suliaralugu taanna imaattoq. Hawaiimukartippaanga sapaatip-akunnera qaangiuttoq. Sumut umiarsuarmi allamik ilaallutit? Umiarsuarmi allamik ilaallunga. Taava Hawaiimi napparsimmavimmut? Qaammatit pingasut. Taava ingerlaqqippunga tassani umiarsuarmi ikeqqippugut. Aamma sorsoqqilerlunga? Sorsoqqilerlunga. Tamatuma missaani Amerikamiut nunnigussalerput Filippinerini, Midwaymi, Guamimi allanilu. Tassalu tamatuma nalaani umiarsuarmiut aamma ilaatigut akuliunneqartalerput taamatut nunnigussoqartillugu. Taamanikkut ineqannginnami uagut ilinniarnikuulluta Amerikamiorpusut Europamukaramik. Uagut imaattumut, Japanimut. Tassami sakkutoorporujussuit sakkutoqanngingajakkami taamanikkut. Tamarmik. Ilissimi sakkutuuinasi tassa sakkutuunngorpusi? Ja, uaguimmi assorujussuaq qamutilimmik pikkoriikkatta. Aallaariartarnermut. Unian ajaat. Qanoq sivisutigimmik tassa taava tassa Japanimut sammivigit? Qaammatit arfinillit. Naa, ukioq ataaseq ingerlaarpugut. Taava qanoq? Qaammatit arfinillit innersuuppugut. Tassa ullut tamaangajaviisa. Tassa sinissinnaanngilagut iluamik. Taava tassa tassani aamma oqaluttuussaq nuannersortaqarpoq. Qimaasimassusi una umiarsuarminngaanniit sakkutuut immaqa kingorninnaatigulluunniit. Aap. Tassami Nunamut ataatsimoorluta imaattoorpugut, Japanip eqqaanit ima Tassani. Nunalinnikuuvugut tassa Japanimiut sorsuullugit. Taamani isumaqarpugut uanga ikivallattitaassalluta tassa naluarput sumunnarnissarpulluunniit tassa aallaaseq. Taava kisianni tamatuma kingornatigut Japaniminngaanniit qimagupputit, qanoq ilissi qimaguppisi? Tassa umiarsuarmi ikeqqippugut sorsuutinut. Sorsuutininngaanniit taava sorsunneq soraarmat, soraangajalersoq taava imaattoq aallaqqippugut immeriartoqqilluta Amerikamut. Taava immeriartoriarluta ulikkaarluta taava taamani tusaavarput imaattoq atombombe nakkarnikoq Japanimit. Taava uanga ingerlaqqinngilagut Japanimut. Tassa sorsunneq soraarmat. Taava ingerlaarpugut San Franciscomut pivugut. Taava San Franciscominngaanniit? Taava imaattoq uanga nunaliarpugut tamatta. Umiarsuaq taanna suliarineqarsigami taava. Taava timmisartorpugut imaattumut. New York, uanga New Yorkimi najugaqarama taamani ingerlariarluta. Taava New Yorkiminngaanniit pigatta. Allagarsuugut taava aallaqqissalluta. Sumut? Ima sorsuutinik imaattumut sakkutuut nunaannut, Jacksonville. På Florida. Tassanngaanniit taava umiarsuit sorsuutikut akiginiassagaat Amerikamut ingerlammut. Tassa taakkua ikiffiginiagassigit uteqqittarputit? Uteqqittarpugut. Taava ilinniarteqqaarlugit tamaasa takanani. Sakkutuunut, aallaasinut, igaffik qanoq suliarissagaat, suna asassagaat, suna suliarissagaat. Uanga naalagaagut. Taavalu ineriartortut qaammatit pingasut ilikkarpata. Taava aallaqqissuugut Amerikamut umiarsuaq nutaaq tigullugu. Akigiartoqqissavarput. Qanoq sivisutigimmik taamaaliorpit? Ukiut marluk. Tassa Amerika eqqaaniiginnarpoq, maani Europamut angummaneq ajorpit? Naa, Amerikamut Kujallermut tamarmik ingerlarput. Akivaat. Aammami imaattoq, immaqa Ruslandimut akigisimavaat aamma. Ruslandi uanga ilinniartitaq Amerikami ilinniartitsissaannginnamik. Kisianni tassa Amerikamut Kujallermiikkavit, Amerikamut Kujallermi najugaqarpit? Naa, umiarsuarmi najugaqarpugut. Aamma hotelimi najugaqartarpugut. Taava akeqanngitsut tamaviisa pigisarparput. Piumagutta sakkutuut ingerlatissavaatigut suna tamaat. Uanga atsiginnassuugut. Taava tassa umiarsuarlutit ingerlalerputit tamatuma kingornatigut. Sorsunnerup tullia Korea aallartimmat sumut? Ja, uanga allagarsuugut taava Amerikamut Kujallerminngaanniit. Taava imaattoq, uagut sorsukkiartussalluta imaattumut, Koreamut. 1949 eqqaani tassa sorsulermata. Taava uanga Panamamukassalluta. Panamaminngaanniit taava imaattumut, Koreamut. Taava uanga qimaagama. Sumut qimaavit? Riomit. Taava passikka qallunaat aserorteriarlugit, Amerikamiut pappiarat aserorteriarlugit ataasiinnaq pigilerlugu. Dansk konsulamoqarpunga passinik piniarlunga. Taava oqarpoq illit kalaaliugakkit, aamma illit Amerikamiuuvutit, Amerikamiut passinik pissuutit, naa, oqarpunga uanga kalaaliuvunga. Taava qanoq sumik tunivaatit? Passinik, qallunaat passinik pivunga. Qallunaat passinik taava svensk umiarsuanik ikeriarlunga Europamukarpunga. Tassa Sverigemi taamani atastaqalerputit, aa? Naa, Danmarkimiiqqaarpunga siullermik U14. Taava kigangatuut imaatumut. Ikinngutiga ataaseqarami imaattoq. Amerikamiut aasavaatit imaattoq. Soorlu tamaanngarpunga taava Sverigemi. Annaanngilaq. Annaanngilaq, suu. Tassa tamatuma kigungatigut svenskinngoqaatit. Aamma svenskisut oqalupputit. Qanoq sulerilerpit tamaat? Igasuugama. Taava ulloq ataasiinnaq tassa suliffeqalerpunga. Maani Stockholm. Stockholmi, nerimaanerinniartarfimmi Annersami. Annersaaq. Pitsaanersaami. Tassa igasumut. Aatameeraq sulillualeruttorami Europami igasut pitsaanerpaat ilaattut isigineqalersimavoq. Tassalumi Stockholmimi tusaamasami neriniartarfimmi Alhambrami sulilersimalluni. Uani piginnittuanulialu kiisalu suleqatini ilagalugit assilisissimavoq. Aatameeqqallu ukiorpassuit taakku ingerlanerini aamma suliaasa ilagisimavaat svenskit kunngiata, maannakkut kunngiata, anaanaata Sibillap qaaqqusinerini igasuusarluni. Tassa Stockholmip avannaani Uppsalami qaaqqusigaangat. Taassumalu saniatigut Aatameeraq Danmarkimi annertuunik suliassaqaraangat aamma qaaqquneqartarsimalluni. Taava nuliarputit aamma ilaa? Aap, nuliara. Naappara tamaani. Qanoq qitornaqarpisi? Pingasunik qitornaqarpugut. Niviarsiaqqaarluni nukappiaraq ataaseq. Aa. Sulilerpit taakku? Tamakku ataaseq tamarmik sulipput. Tassalu svenskisuunik oqalullutik? Aap. Aatameeqqap ukiut 35 sinnerlugit nuliarisimasaa ateqarpoq Maj-Britt. Qitornaqarput pingasunik Ann, Jens aamma Lina. Sisamanillu erngutaqarlutik taakku ateqarput Niklas, Ronny, Emma aamma Ellen. Aatameeraq iggarissorsuummat nuliata tamakku isumagivallaarneq ajorpai, tamannalumi pissutigalugu avataani aamma suliffeqarluni. Aasarsiortarfeqarput nuannerluinnartumik Stockholmip kujataaniittumik, tassa Stockholmip kujataani kilometerinik qulinik kujasissaqartumi. Tassani inuit ikinngutaat aasarsioqataasarput. Tasersuup killinganiikkami nuannerluinnartuuvoq umiatsiaqattaarfigineqartarluni aammalumi ilaqutaasa qitornaasa nuannarilluinnarpaat tatsimi nalunnguarneq. Kalaallit Nunaat illit orneqqikkaluanngilaq tamatuma kingornatigut? Uanga Kalaallit Nunaanniittarpunga ukiut issa qangaannarput tamaasa tappavaniippunga anaana toqummat. Aa. Ukiut tallimat qaangiungaarput. Kisianni maani nunaqaravit Sverige qimalaarsinnaasarukku Danmark ajunaarikasiuk? Danmarkimiitaqaanga. Aa. Neriassanik suliartortarama Qallunaat Nunaannut. Aa. Tassa qanoq paasisariaqarpa? Issaanannguaq ukiut marluk qaangiupput Kalaallit Nunaat suliarigakkit, Københavnimi, Aarhus, Brønderslev, og hvad hedder ataaserlu, qanormaa ateqarnerpoq. Taava imaattoqataavallaanngilara. Taava imaappoq Danmarkimiittarputit. Aap. Taava Sverigemi aamma tamakkua sammillugit. Aap. Ulluinnarni. Nerisassannut tunngasut. Nerisassat tamaasa. Maannakkut kisianni soraarninngorputit immaqa. Pensionerikkuunga. Pensionit tikilaariartigit, takuat siullermik pensionit Sverigemi tunngassuteqarput, aat, aap, siulleq. Siulleq. Aap. Aappaa imaattuminngaanniit, Danmarkiminngaanniit, Frihedsfondimit, sorsunnersuup. Frihedsfondi? Ja. Aa. Tassa sorsuussimasut, aningaasaliaartigaat pisartagaqarputit. Aamma imaattoq Margrethe-minngaanniit qallunaat sakkutuuisa pisartigaat 150 kronit. Og 1500 kronit. Hver 3 måneder. Qaammatit pingasut. Aa. Tassa qaammatit pingasukkuuttarlugu 1500 kronimik aamma pinnartarlutit. Aa, Margrethe-minngaanniit. Margrethe-minngaanniit. Gåva fra Kongelige Danmark. Takuat imaappoq kalaallinut attaveqaatigalutit Danmarkimi attaveqaatigalutit Sverigemi najugaqartuuvutit. Aa. Silarsuaq manna avataa tikittarsimassiornatigut. Maraasisarpiuk maannakkut? Ilaana maraasisaqaara. Soormi? Riomi nalugaqarnikuuvoq ukioq ataaseq 16 ilinniartitsisuugami takanani. Sakkutuunut ilinniartitsiguutit. Amerikamiut. Aa. Allagartaa. Qanoq kalaallit aamma arlaannik eqqarsaatigisarpit takoqqissallugu? Aa, tassa takorusuttaqaara. Tassami kalaaliugama Kalaallit Nunaanni asasara. Kalaallisut oqalussinnaavutit suli, ila oqalussinnaaqaatit. Qaqortormiut suli oqaluttarputit. Kalaallinik naapitaqartarpit maannakkut soorlu tamaasa? Ilaanni naapitaqalaartarpunga. Ataaseq ippisaanannguaq naapippara. Aamma ataaseq imaattoq. Mathias ima eqqumiilliortoq. Eqqumiitsuliortoq. Aa. Aa. Naapippara ataasiarlugu. Maannakkut Nuukkami maannakkut kisimiippunga. Adam Dorphip inuunerup naalliunnartortai aamma naammattoortarsimaguiai sorsunnerup kingornatigut. Unnuami oqimaanngartalersimavoq sorsuffimmi pisimasut eqqaasarlugit. Tamannalu pissutigalugu allaat imerivittunngorsimalluni ukiut qulit ingerlanerini nammineq oqarnermisut allaat ilaquttani immaqaana naalliutsilersimagaluarlugit. Kisianni tamatuma kingornatigut aalajangersimavoq imerunnaarniarluni maannakkullu najukkamini Hässelbymi Stockholm avannaatungaani imingernaveersaartut lænkenimik taaguuteqartut qangali ilaasortaaffigisimavai nuannarineqarluni ilaminit. Aamma ukiut arfinillit matuma siornatigut biiliminik ajunaarluni annertuumik aqqunartersimavoq tamannalu pissutigalugu maanna pensioneqarluni ajutoorsimasutut. Aammattaaq tusilartuuvoq tassamigooq ukiorpaalussuarni qamutilittartuusimanini maanna aamma malugisinnaaleqigamiuk. Kisianni nuannersoqarpoq ukiut tamaasa angalasarput ingammik kujammut Gran Canariakkunnut Madeirikkunnullu. Taavalu aamma kalaallinik tikeraarteqartarsimallutik ingammik kammalaataa Hans Peter nulialu Qaqortormiut maanna Hans Peter qanngoraluartoq tikeraartigiarsimavaat. Taassuma saniatigut ataatani qatanngutinilu marluk Jensi Kaaleerarlu nukarliusoq aamma tikeraartigisarsimallugit. Ataatsimut isigalugu oqartariaqarpugut Aatameeqqap inuuneq allatoortoq kisiannili eqqissinartoq nuannersoq maanna ingerlarilersimagaa. Una aallakaatitaq Napamit aningaasaliiffigineqarpoq.